بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 193-гӀа суннат хьахор ду вай. ХӀара سنة قراءة سورة الملك قبل النوم. Суратул Мулк олуш долу Къуръан чуьра и сурат дӀавижале дешар дуй, цунах лаьцна ду хӀара. تبارك الذي بيده الملك бохуш долу сурат дуй, и ду иза. ХӀара дӀадолочу хенахь муаллифо боху, жайна яздинчо: عذاب القبر حق. Кош Ӏазап иза бакъ ду хьуна боху. Ткъа Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бусулба нахе омра дора цо боху, оцу кош Ӏазапах шаьш лардар деха олий. Ткъа Абу ХӀурайрата, Дела реза хила цунна, цо аьлла: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: أعوذ بالله, АллахӀ Делаца ларло, من عذاب الله, АллахӀ Делан Ӏазапах. أعوذ بالله من عذاب القبر. Оцу АллахӀ Делаца ларло кош Ӏазапах. أعوذ بالله من فتنة المسيح الدجال. АллахӀ Делаца ларло тӀаьхьара заман чохь вогӀур волуш волу и Масихьу Даджал олуш волу, дукха тӀех сов харц луьйруш хир волуш волу и Даджал вуй, вай вуьйцуш хезна волу. Адам кхоьллинчхьана къематде кхаччалц юкъахь оцул доккха питана хир дац аьлла ду-кх адаман. Оцунах АллахӀ Деле шаьш лардар деха, أعوذ بالله, АллахӀ Делаца ларло, من فتنة المحيا والممات. Дахаран питанаххий, валаран питанах а. Дахаран питана хӀун ду хьуна аьлча, оцу дуьнен чохь и дийна волчу, стаг дийна волчу хенахь, и галваккха герга долуш долу хӀуманаш, дегӀан лаамаш хилийла иза, я кхин йолу сонталлаш хилийла уьш, и санна долу хӀуманаш, и шен дахар чохь царах уггар чӀогӀа ду аьлла хьахийна, и стаг валале, цуьнан и дахар чекхдолуш валар герга деанчу хенахь, цуьнах хьаьрчаш долу фитна, иза гуттар чӀогӀачарах ду аьлла хьахийна. Валаран питана, фитнатул мамат бохуш дерг. Иза и лечу хенахь цу юкъа догӀуш ду аьлла хьахийна Ӏеламнаха, и валар герга деанчу хенахь, цуьнан хьакхалуш долу питана ду аьлла иза. И шайтӀано Ӏехавар дуй, и Ӏехаван гӀортар, тӀаккха и тилаван гӀортар, и лечу хенахь гуттар чӀогӀа тӀетаьӀа боху боху иза. ТӀаккха цхьацца суьрташкахь хӀоьттина догӀу боху и дуьхьал стагана тӀе, цуьнан денан суьртахь даже, и вел, и шу белла балахь, масалан, цуьнан денан суьртахь деана, дикачу нехан суьртахь деана, и адама тӀаьххьара валале, цул тӀаьхьа хьалаваши и стаг карара вер волу дера, хӀуъа дина и галваккха лууш, и шех, шен питанах, дуьнен чух питанах, и хьалхаваьлла цуьнан моттийта а гӀерташ, и галваккха гӀерташ хуьлу боху и питана. Лечу хенахь хила герга ду и боху. Оцунах ша ларвар цо дехар. ТӀаккха валар питана ду, и валар цуьнан тӀехьаьрчинчул тӀехьа цуьнан хила йиш йолуш долу. И каш чу виллинчу хенахь, оцу каш чохь цуьнга хоттур болу бартий, тӀаккха маликаш цуьнга хоьттур долу хеттарший, тӀаккха оцу веллачул тӀехьа оцу адамана хила герга долуш долу, каш чохь цуьнан хила герга долуш долу питана дуй, Ӏазапаххий, и галваккхар волу хӀуманах, и хьовзор волу хӀуманах цо ларвар дехар ду-кх и ша дерриге оцу юкъе догӀур ду-кх иза. وذكر لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم боху, пайхамар окху муаллифо дуьйцура, элчано вайна хьадисашкахь хьадеана ду вайна дийцина билгалдина а долуш, дуккха некъаш билгалдина вайна боху, تحمينا من هذا العذاب. Оцу Ӏазапаха, оцу кош Ӏазапаха вай лардийр долуша дуккха некъаш дийцина, وكان منها قراءة سورة الملك. Оцу некъашех цхьа некъ бара хьуна боху, и Суратул-Мулк ахь дешар, كل ليلة قبل النوم. Хьо дӀавижале хӀора буьйсанна ахь и доьшуш леладар, хьо Ӏазапах а ларвийр болуш болу некъашах а хӀиттийна долу бахьанашех ду хьуна и боху. Ткъа Ибн МасӀуда, Дела реза хила цунна, аьлла цо: يؤتى الرجل. Стагана тӀе богӀур бу боху, في قبره, цуьнан каш чохь волуш иза, فتؤتى رجلاه боху. Цуьнан когаш агӀор тӀе богӀур бу цуьнан боху. Ай, цуьнан Ӏазап дан маликаш тӀедогӀуш хилар герга дерг и ду иза. فتقول رجلاه, тӀаккха цуьнан шина кого эр ду боху боху: ليس لكما على ما قبلي سبيل. Шаьш долчу агӀора, ай, когаш долчу агӀора шуна тӀедахка некъ бац шуна, эр ду боху цара. كان يقوم يقرأ بي سورة الملك. Тхоьца латтара хӀара, эр ду боху оцу шина кого. Ай, и стаг вуй, и стеган хьокъехь, тхоьца латтара хӀара, ирахь латтара и стаг боху ду иза. Суратул-Мулк доьшуш лаьтташ хилара и. Ай, ламаза тӀехь цо и доьшучу хенахь. ثم يؤتى من قبل صدره أو قال بطنه. ТӀаккха догӀур ду уьш боху, цуьнан хӀара дегӀан хьалхе агӀо ю, цуьнан накха болу гай йолу агӀора тӀедогӀур ду уьш боху. فيقول, тӀаккха эр ду боху цо: ليس لكم على ما قبلي سبيل. Накхано эр ду боху цуьнга, ша йолчу агӀора цуьнан тӀекховда, цуьнан тӀедахка некъ бац шуна. كان يقرأ بي سورة الملك. Шеца Суратул-Мулк доьшуш вара шуна иза, эр ду боху цо. ثم يؤتى, тӀаккха тӀебогӀур бу уьш боху, رأسه, цуьнан коьрта агӀора. فيقول, тӀаккха эр ду боху оцу коьрто: ليس لكم على ما قبلي سبيل. Шуна ша болчу агӀора тӀедехка некъ бац шуна, эр ду боху цо. كان يقرأ بي سورة الملك. Шеца а Суратул-Мулк дешара хӀокхо. قال, тӀаккха элира боху: فهي المانعة. Ткъа и сурат ду хьуна, вухатухуш верг ду хьуна, элира боху цо. МаниӀа, кхиниг юхатухуш долу хӀума ду иза. Хьуна защита еш долу хӀума ду иза. من عذاب القبر، تمنع من عذاب القبر. Оцу и кош Ӏазапа цуьнах юхатухуш дерг ду хьуна, элира боху. وهي في التوراة سورة الملك. Товрат дуй, жуьгташна доьссина хилла Тора. Оцу чохь ду хьуна и боху Суратул-Мулк аьлла хьахийна. ومن قرأها في ليلة, буьйсанна деш волчунна, и сурат деш волчунна буьйсанна, فقد أكثر وأطنب. Цо дуккха болу дика болх бина хьуна цо. وأطنب бохуш, и وأطاب وأطيب аьлла деана ду иза. ГӀуно дукха болуш, цӀена болуш хаза болх бина хьуна цо, аьлла цо. И буьйсанна ахь дӀавижале, ахь и Суратул-Мулк дешшехь. ТӀаккха, ولأهمية هذه الحماية боху. Оцу кош Ӏазапах Ӏалашвар, ларвар и ду гӀуно чӀогӀа коьрта оьшуш и хӀума долун дела, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان يواظب боху. Цо даима леладора хьуна и боху доьшуш. على قراءة سورة الملك قبل نومه. Ша дӀавижале и Суратул-Мулк доьшуш хилла хьуна боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Джабирс дийцина хьадис даладо кхузахь, أن النبي صلى الله عليه وسلم, элча, كان لا ينام, и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хилара хьуна дӀа ца вуьжуш, حتى يقرأ الم تنزيل وتبارك الذي بيده الملك. И الم تنزيل бохуш Сурату Сажда дешазий, и Суратул-Мулк бохуш долу, и تبارك الذي بيده الملك бохуш долу и сурат дешаза дӀа ца вижара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу ХӀурайрас, Дела реза хила цунна, цо аьлла, Пайхамарех, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано элира аьлла дийцина цо: إن سورة من القرآن, Къуръан чохь сурат ду, 30 آية, 30 аят, شفعت لرجل حتى غفر له. Оцу сурато шафаӀат дира стагана, цуьнан гечдаллалц аьлла. Дала цуьнан гечдаллалц. وهي سورة تبارك الذي بيده الملك. И сурат ду хьуна, и تبارك الذي بيده الملك бохуш дерг ду хьуна иза, элира боху. Маннавичо и хьадис далийначул тӀаьхьа аьлла-кх цо: «كان قد لازم على قراءتها». И стаг даима, ай, хӀора буьйсанна и сурат доьшуш вара хьуна и боху. «فما زالت», ткъа и сурат дӀа ма ца тира хьуна, ай, даима Деле дехара цо боху оцу сурато. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, и стаг вехара оцу сурато, оцу Дала оцу стагана гечдаллалц. ТӀаккха «وقراءة السورة», муаллифо боху, хӀара сурат цо вайгара йоккхург цхьа 3 минот бен хан яц хьуна боху. Амма шена чохь кош Ӏазапах ларвар долуш хир ду иза, «وفيها المغفرة», шена чохь гечдар долуш ду иза, «وفيها الحرف بعشر أمثالها», оцу суратан хӀора хьаьрфанах ахь доьшуш долчунах хьуна 10 диканиг яздийр ду Дала, «فلا نحرم أنفسنا من هذا الخير», ткъа оцу диканах вай догӀмаш даха ца деза вай, «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا». Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.